Madam, misie, bonswar. Mersi ou fidelite. A la enn nou zournal zordi, fet Ganga Snan inn selebre avek ferver dan bann tanp, laplaz ek bor larivier dan Moris sa lindi la, enn fet tre sinbolik pou lakominote indou pou rann omaz a dees Ganga. Enn nouvo metod pou etidie bann maladi leker pou disponib dan Sant Kardiak Pamplemousses, enn premie laboratwar kateterism finn inogire zordi. Dan domenn lasante touzour, enn daycare center pou bann zanfan otis inn ouver dan lopital Brown Sequard Beau Bassin. Li pou enn sant spesialize ki pou permet enn meyer priz an sarz bann zanfan. Ek dan lemond, os bann infeksion respiratwar dan Lasinn, Lorganizasion Mondial de Lasante pe inkiet li de sa os la. Mersi ou pe swiv nou zournal an kreol. Zordi mark laniverser nesans Gourou Nanak, sef spiritiel bann Sikh. Li pronn enn mesaz otour enn sel Die siprem ki ena plizier nom e ki sakenn venere dan so manier. Pou sa zour Gourou Nanak Jayanti la, nou propoz ou enn version sa mesaz la ki interprete par Argun Kaur. کوئی بولے رام رام، کوئی خدائے، کوئی سیوے گوسیاں، کوئی الائے۔ کارن کرن، کرن کریم، کرپا تار تار رحیم، کرپا تار تار رحیم۔ کوئی ناوے تیرتھ، کوئی حج جائے، کوئی کرے پوجا، کوئی سر نوائے، کوئی کرے پوجا، کوئی سر نوائے۔ کوئی پڑھے وید، کوئی کتیب، کوئی اوڈھے نیر، کوئی سپید۔ کوئی کہے ترک، کوئی کہے ہندو، کوئی بانچھے پیست، کوئی سرگندو، کوئی بانچھے پیست، کوئی سرگندو۔ کہو نانک جن حکم پچھاتا، پربھ صاحب کا تن بھید جاتا، پربھ صاحب کا تن بھید جاتا۔ کوئی بولے رام رام، کوئی خدائے، کوئی سیوے گوسیاں، کوئی الائے۔ Fet Ganga Snan inn selebre avek ferver dan bann tanp, laplaz ek bor larivier sa lindi la, enn fet tre sinbolik pou lakominote indou pou rann omaz a dees Ganga. Kouma sak lane, bann diferan asosiasion sosio-kiltirel inn organiz bann seremoni atraver pei. Bann Morisien de fwa indou pe selebre sa lindi la Ganga Snan. Bann devo finn al lamer pou enn bin pirifikater, sinbol mem de sa fet la. Bann priyer ek bann ofrand finn ofer a ladees Ganga. विद्याबलं दैवबलं तदेव। Mauritius Sanatan Dharma Temples Federation finn organiz bann seremoni a lesel nasional dan Belle Mare. Bann sesion lapriyer ki konpran ant ot enn yaj ainsi ki bann resitasion de bann lapriyer. Sa selebrasion la, se pou enn selebrasion pou Bhagwan Vishnu, kot lamer, parski so plas kot li reste, se dan lamer, dan Samudra Tat. Nou al kot lamer, nou fer nou pooja pou Vishnu Bhagwan, pou Lakshmi Ma, apre sa pou Ganga Ma. Dan sa mem elan la, Arya Sabha Mauritius finn osi organiz bann lapriyer lor laplaz Belmar pou mark sa lazourne la. Mauritius Arya Ravived Pracharini Sabha finn pou sa par tenir enn sesion lapriyer lor laplaz piblik Mont Choisy. A note ki bann dispozision finn pran par Beach Authority ek National Coast Guard pou asir sekirite bann manm di piblik. E selon tradision, enn bin dan delo sakre, flev Gange, Ganga an Ind, li delivre bann devo de tou bann pese. Enn lafoul imans inn observe depi gramatin dan bor flev Ganga. Inpe pli boner, Premie Minis Modi inn exprim so bann ve pou Kartik Purnima. Dan lot parti laktialite, enn premie laboratwar kateterism finn inogire zordi dan sant kardiak Pamplemousses. Se enn nouvo metod ki pou disponib dan sa lopital la, ki permet mezir e kontrol bon fonksionnman leker. Minis Lasante inn prosed a inogirasion sa laboratwar la an prezans anbasader Zapon, enn laboratwar ki ena bann ekipman dernie kri. Nou servi enn kateter pou efektie enn diagnostik ou enn tretman. Li osi atraver enn kateter ki enn angiografi pratike. Avek sa bann nouvo ekipman la, Centre Cardiaque de Pamplemousses li mie ekipe pou sa bann intervansion la. Laparey la ena boukou bann feature, pa ti ena dan bann lezot laparey, kot nou kapav al dan bann pli tipti larter, kot nou kapav met enn resor dan bann ti larter, kot enn zanfan nou kapav swagn boukou maladi kardiak e kateterism kardiak, kot nou kapav dilat bann larter, kot nou kapav ferm bann trou dan leker, kot nou kapav ferm bann kanal dan leker. Me pli inportan ankor, sa laparey la kapav servi pou bann ka vaskiler. Se gouvernman di Zapon ki'nn fer don de sa bann ekipman la dan kad premie sibvansion di program devlopman ekonomik ek sosial. I'm very happy it will be used fully. Mo bien kontan sa bann ekipman la pou bien itil pou enn pei kouma Moris. Pli inportan ankor, zot pou kontribie pou amelior lasante bann pasian. Dan larezion, dan Losean Indien, se enn de bann laparey ki pli performan ki nou ena. Bien sofistike, avek bann diferan, kone, modil ki kapav servi pou tret bann pasian ki soufer bann problem kardiak. Sa li finn permet ankor enn fwa ki donn enn meyer servis a lapopilasion. Sa laboratwar de kateterism la, li ofr egalman posibilite pou efektie bann scanner an 3D, entre autres. Minis Lasante inn inogir enn daycare center pou bann zanfan otis dan lopital Brown Sequard dan Beau Bassin. Li pou enn sant spesialize ki pou permet enn meyer priz an sarz bann zanfan ki soufer d'enn troub devlopman dan Moris. Selon minis Lasante, omwin 140 zanfan mwins ki 18 an pe swiv bann tretman pou otism dan pei. Se deziem daycare center pou bann zanfan otis dan Moris. Zot pou laba depi 9er ziska 16er bann zour lasemenn. Zot pou kapav retrouv zot ek epanwi ek pou ankadre par bann profesionel. Se enn pa an avan ver lapriz an sarz de bann zanfan otis. Ti ena enn mank, ti ena enn vacuum. Li pou enn gran soulazman pou bann paran. Deziem soz, li pou gagn tou terapi, tou tretman ki available pou enn zanfan otis. Dapre minis Lasante, se enn gran pa ver priz an sarz bann zanfan otis dan Moris. Kailesh Jagutpal soutenir ki li primordial form bann personel de sante. Sa sant la osi, li permet nou resevwar bann zanfan, pas enn zourne la. Nou ena enn sant dan lenor, la nou ena enn dan lesant, epi dan lesid si nou pou ena enn sant. Leminister osi pou al delavan avek donn bann formasion bann personel e nou mem ena lintansion kolabore petet avek enn sant a La Réunion ou ayer, ki sa permet nou ankor enn fwa fer bann esanz, ek sa bann esanz la, li permet leservis kontigne progrese. Dan Moris, 80 zanfan ek adolesan otis mwins ki 18 an swiv bann tretman anbilatwar dan lopital Brown Sequard, tandi ki 60 frekant day care centre pou bann otis Triolet. Bann om dafer depi Lenn ki reprezant bann lantrepriz ki ena enn sif dafer konbine 500 milion dolar aktielman dan Moris pou bann diskision avek Hindu Business Chamber of Commerce, Industry and Professionals. Zot obzektif se kree bann nouvo oportinite investisman dan Moris kouma enn marse potansiel. An out 2022, Hindu Business Chamber of Commerce, Industry and Professionals finn sign de protokol dakor avek PHD Chamber of Commerce and Industry ek Gujarat Chamber of Commerce pou aprofondir bann relasion profesionel bann om dafer depi Lagrann Peninsil ek bann reprezantan PHD Chamber, zot aktielman dan Moris pou enn rezotaz. Suite a bann insitasion atraver le CECPA, le gouvernman de l'Inde e le gouvernman de Maurice, bien sir, inn met boukou de fasilite pou ke nou kapav grandi le biznes. E azordi, se pou diskit davantaz enn tipe kouma nou pou ed nou bann manm pou profit de tou bann fasilite ki finn ofer atraver le CECPA. Sif dafer de bann antrepriz de sa delegasion d'enn dizenn dimoun la, li plis ki 500 milion dolar. Sa bann la, zot trouv an Moris enn partener kle pou bann investisman ek osi pou fer biznes. PHD Chamber of Commerce, a 117 year old, one of the oldest. PHD Chamber of Commerce ena 117 an. Li enn bann pli ansien dan Lenn. Sif dafer kimile delegasion la, li estime a plis ki 500 milion dolar amerikin. Nou ena bann dimoun depi sekter lasante, finans ek lindistri bann loto elektrik. Nou pou esey gete si nou kapav fer biznes, etandone ki Moris li prezante kouma enn tranplin ver Lafrik. Mo panse ki se enn pwin for ki pe atir nou bann delege. Nou espere pou gagn bann reynion interesan e ki mo sir ki alavenir nou pou revinn Moris pou fer biznes. Hindu Business Chamber of Commerce, Industry and Professionals pe anvi explor bann nouvo lorizon dan Lafrik. Biento finn prevwar bann reynion dan Lafrik disid. Skritin pou eleksion de zournalis pou siez dan konsey administrasion Media Trust inn fer zordi dan Port-Louis. De kandida depi MBC, Kenny Mangra ek Shehzad Joomun, inn eli pou enn manda 2 an. Bann zournalis ti aple pou swazir zot reprezantan dan konsey dadministrasion Media Trust zordi. Lexersis la finn deroul sou sipervizion komision elektoral. Li finn fer ant 10 er a 3 er tanto dan biro Media Trust dan Port-Louis. An verti Media Trust Act, se premie fwa ki bann zournalis MBC finn poz kandida e finn vote. Depouyman ki finn fer tanto finn trouv eleksion de zournalis MBC, Candy Mangra ek Shehzad Joomun, finn gagn enn manda 2 an. Alor, sa li montre enpe lakonfians ki bann koleg inn porte lor nou, e anmemtan montre ki nou pou reprezant tou nou bann koleg de diferan lapres, diferan media. Nou bann predeseser inn koumans enn travay. Se vre ki laformasion tre inportan, laformasion, bann rankont, e bann ansien ki ti la, bann ansien de lapres, nou anvi retrouv zot ansam ar nou, pou nou kapav ankadre bann nouvo. Pe pronn enn formasion bien elarzi pou zot tou. Media, li pa selman zournalis, li osi kameramenn, li osi monter, li zot tou, donk JRI, zournalis, reporter, imaz. Donk, enn formasion elarzi pou tou sa bann dimoun la. Parmi bann redakter an sef, de kandida ki ti inskrir zot, notaman Jean-Luc Emile ek Jean-Claude Leroy, finn eli dofis. Mo felisit sa bann trwa nouvo manm ki'nn eli o sein di Media Trust. Mwa, mo pe reste, se mo trwaziem manda. Mo sere la pou la kontinite, me nou swete ki nou tou travay ansam pou laprofesion. Media Trust, li responsab formasion bann zournalis ek osi bann profesionel dan media. Enn aksidan mortel inn arive Chamouny yer swar. Enn pieton 70 an finn mor sir lekou apre ki enn loto finn perkit li. Sa sofer la ki soupsone ki li finn provok sa aksidan la finn arete. Enn tes alkolemi inn pratike lor li ek finn revel li negatif. Ek ver 9 er yer touzour, Enn motosiklis inn ranvers enn pieton, 78 an, enn madam, lor Pasaz Kloute. Li ti pe double enn loto pre kot sipermarse Winners, Bel Air. Sa madam la finn transporte dirzans a lopital ek li finn sikonb a so blesir. Alkotes ki finn fer lor motosiklis la finn revel li negatif. Enn lanket finn inisie par lapolis. Ek se enn dekouvert makab dan enn lakaz zordi dan Vacoas, enn lekor an dekonpozision. Se enn madam, 68 an, selon lapolis, li ti pe res tousel ek pa finn donn sign de vi depi enpe zour. Lapolis inn bizin fors laport pou ena akse a laviktim ki ti lor so lili koz so dese inkoni ek pou pratik enn otopsi dan lasware. Promouvwar dirabilite ek rezilians atraver resers ek inovasion, se tem ki finn swazir pou premie edision UOM Research and Innovation Week ant le 27 novam ziska le 1 desam. Bann serser plizier domenn pou reyni zot pou explor bann ide novatris. Ofrir enn platform a bann serser dan diferan filier pou prezant zot travay. Se dan sa kontex la ki Université de Maurice finn lans so premie edision de Semaine de la Recherche. Sa evennman for la viz pou promouvwar dirabilite ek rezilians gras a resers interdisipliner ek inovasion. Bann serser dan diferan domenn pou kapav prezant ek partaz zot travay, ek sa bann travay la pou met an valer linportans kolaborasion ek kreativite pou trouv bann solision dirab. Semenn de resers ek linovasion pou pran fin vandredi 1 desam. 51 nouvo rekri pe zwenn bann servis penitansier dan Moris. Zot finn anrezistre zot zordi gramatin pandan enn seremoni dan Prison Training School dan Beau Bassin, an prezans zot fami ek bann kad Prison Staff Training School. Zot pou forme pandan 6 mwa. Sa bann nouvo manm la, zot fier ek zot konsidere ki zot ena lasans det parmi bann selektione pou fer parti lafors disipliner Moris. Pandan 6 prosin mwa, sa kat fi ek 47 garson kont donn lemeyer de zot mem. Tre kontan, zordi mo'nn vinn la, Mauritius Prison Service. Mo'nn kapav trouv enpe bann duty la kouma ete, donk mo pli ankouraze, mo pli motive pou servir lepei. Un honneur à moi-même et à ma famille, bien sûr, et très chanceuse parce que mo trouve ena bien tigit tifi. Mo espere mo pou kapav fer fierte de mon pays également. Mo santiman plito soulaze, parski toultan mo ti inspire par lotorite. Zordi mo gagn lokazion pou rezwenn lotorite de Moris. Komiser prizon, Jaganaden Rangadoo, inn lans enn vibran apel a sa bann nouvo manm la pou depas zot ek viz lexselans pandan zot formasion. Responsab Prison Training School inn afirm pou so par ki sa bann zenn la pou et ankadre tant o nivo fizik ki psikolozik pou permet ainsi enn devlopman konple zot personalite. Training li pou konpoze normalman de both akademik e teorik, e osi bann zafer pratik ki zot pou bizin met an plas pou zot kapav discharge zot duties as prison officers. Apre zot 6 mwa training, zot pou integre leran. Pou 2023, Mauritius Prison Service inn rekrit anviron 80 zenn pou konsolid so efektif. Ou pe swiv nou zournal an kreol, mo retrouv ou apre sa poz la. Lafors to ladverser, desizion larbit, desepsion apre enn defet, arive sa. Me to kapav pare to lekor pou ki to repran konba dime mem ek montre twa ki twa, ki enn defet pa fer twa kile, ki aster to pli for. Malta Guinness, mo'nn pare. Ho, ho, ho ! Les zolies deals d'Intermart sont de retour. Échangez vos points privilèges One World et profitez de fabuleux zolies deals comme la table et ses quatre chaises pliables, l'air fryer Black & Decker, l'imprimante Canon, le party speaker box Quest, le cooler box et parmi tant d'autres. Alors, ce n'est pas zoli tout ça ? Laktialite dan lemond aster la, Lorganizasion Mondial Lasante pe inkiet li d'enn os bann ka maladi respiratwar dan nou pei. Pekin pe esey rasir bann otorite saniter. Lasinn ki pe dir li pa finn detekte okenn patozenn ki nouvo ouswa inabitiel ki lie a sa ogmantasion bann ka maladi pilmoner la. Lorganizasion Mondial Lasante pe demann bann informasion detaye a Pekin. Nou get ansam nouvel letan aster la. Sitiasion zeneral, ena enn kouran der leze ki pe sirkil lor nou rezion. Bann niaz pou inflians letan ek zot vinn de lest pandan lanwit. Pou ena zoli letan dan lasware, bann peryod niaz tar pandan lanwit ek demin matin avek bann lapli lor mwatie est Moris ek lor bann oter. Bann devlopman niaze finn prevwar tanto a lwest, sid-west ek lor plato santral avek bann lapli lokalize. Letan pou mi kouver. Ayer, kouse di soley finn prevwar 18h33 ek leve di soley finn prevwar demin matin 5h20. Se lafin sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li. Mo swet ou enn bonn sware avek la MBC.